hlusta á sérstakan framboðstátt Gjallarhorsins þar sem við tökum púlsin af frambjóðundum í prófkjöri sjálfstæðisflokksins í Reykjavík. Ég heiti Magnús Ben og með mér Birta Karin. Viðmælandaga þessu sinni Kjartan Magnússon sem sækist eftir 3. til 4. sæti. Vertu hjartanlega velkominn. Kæra þakkir. Gleðilega hvítasunnu. Já, sömuleiðis. Þetta heila dagur og komíka á heilan dag. Það hérna, en geturðu sagt okkur svona aðeins frá þér, mjög stuttlega, hvað ertu búin að gera og svona? Já, já, ég hóf nú mín pólitísku afskipti í Heimdalli, það er eitthvað tíma gjaldkeri og formaður og mikil tími hjá okkur fórum í því að gefa út Gjallarhornið. Já. Lósið þetta á fjöldu þetta hérna frammi og beraði sér nú, sko, það er mjög gaman að sjá hvernig Gjallarhornið hefur umbreyst og mjög ánægður að það hefur lifað, bara í nýri mynd. Já, En ég var í blaðamennsku og ég var í fyrirtækjarekstri og svo fór út í pólitík, var borgarfulltrúi í Reykjavík í mörg ár og ég býð mér núna fram til þings og ég tel að það þurfa að gæta, þess vegna býð mér fram, það þarf að gæta hagsmuna Reykvíkinga betur á alþingi heldur en gert er. Það eru alls konar skattar og álögur og reglugerðir sem leggjast þingra á Reykvíkinga heldur en aðra landsmenn. Ýmislegt af þessu rennur í gegnum alþingi án mikillar jafnilega án nokkurar umræðu og því þarf að breyta, það þarf að berjast fyrir hagsmunum Reykvíkinga á alþingi. Ég þekki borgarmálin mjög vel og veit hvað skóin kreppir og til að það sé nauðsynlegt að fá þessa reynslu úr borgarmálunum inn á alþingi. Já, það fyrir henni færir okkur þá bara að spurningum með tvö, af hverju ætti ungt fólk að kjósa þig? Af því að ég stend fyrir lága skatta, ég til að skatta þessu orðin allt á háir. Ég hef miklar áhyggjur af skuldasöfnun, bæði ríkis og borgar og þetta er sem sagt, þetta er atriði sem alþingi getur tekið á hvoru tveggja og mér óarsoldi við því hvað það er rík tilhneiging hjá allt og mörgum stjórnmálumönnum, jafnilega innan okkar eigin flokks, að safna skuldum. Ef það gert þar ákveðin rauksend fyrir því að COVID það hefði sé neður ástand, þá má bara gera það í mjög stuttan tíma og það verður að ná jafndægi sem fyrst. Því að skuldir í dag eru skattur á morgun og skattur sem komandi kynslóði borga. Svo er ég líka svolítið, mér róa líka við alls konar hugmyndum sem eru settar á flot, rauninni alveg samakorta eða góðar eða kreppa. Mjög rándir, algjörlega rándirar hugmyndir jafnilega upp á 20 eða 100 miljardar króna sem eru settar á flot og ekki neitt svona arðbæri rekstrargrundvöldur fyrir telja, nefnir borgarlínu. Akkurat. Og ef að þetta er sett á flot og rennur síðan einhvern veginn gegn bara á lágum kostnaráætlunum og þar síðan tvöfaldast eða þrefaldast, þá er þetta bara baggi á komandi kynnslóðum og þeirra sem bera hæstu skattbyrðina sem er gjarnan ungt fólk sem er að koma sér þakki yfir höfuðið. Já, ég lakkar tópur sem við erum að tala við núna. Já, nákvæmlega. En hvað svona, ok, tengt, veist, hvert er þetta svona þitt helsta baráttumál og er þetta helsta baráttumál svona auk já. Þessa sem voru búin að nefna? Já, bara hagsmunir Reykvíkinga í sinni víðustu mynd. Við erum að borga með háa skatta, við erum í einhverjum efstu sætum yfir svona heildar skattbyrðina þegar yfir svona í ríkjum og sitja, ekki spurning. Og ég óttast það svolítið, ég bjó erlendis í 2 ár og maður sér að það er ekkit sjálfgefið þegar maður hittir bara unga Íslendinga sem fara út til náms að þeir komi heim aftur. Við veitum alveg að það er ýmislegt hérna sem kannski fólki finnst ekki jafn gott eins og erlendis, verða á nauðsynum og veðrið og annað. Þannig að við þurfum að kappkosta við að hafa hér eins góð lífskjör og hægt er í víðum skilningi til þess að fólk, ungt fólk vilji búa hérna áfram og þeir sem eru farnir kannski alveg þessi nám komi heim og þetta kemur inn á margt, þetta kemur inn á skattamálin, heilbrigðismálin, menntamálin. Við erum að setja mjög mikla peninga í menntun sem er bara gott mál en því miður stendst það kerfi, það stendst ekki samjöfnuð margra annara kerfa, sem sagt menntakerfa erlendis. Það vantar ekki peninga þar, það vantar ekki góðan vilja, en kerfið er ekki að virka nógu vel. Já, ég held að það sé mjög stund og þú er svolítið svona, heyrist mér svona mjög einmitt fókusera á hérna Reykjavíkur og eru þá svona mikil svona kjördæma hérna þingmaður. Já, ég held að sko flestir þingmenn landsbyggðarinnar eru miklir kjördæma þingmenn og hafa náð ákveðnum árangra á því sviði.
Þannig ég segi þingmenn Reykjavíkur þurfa að vera meiri kjördæmamenn, ég ætla ekki að segja kjördæmapotarar og mitt starf mun ekki felast í því einhvern veginn að Reykjavík skari eldað eigin köku þeim skilningi að við séum að reyna að koma kostnaði vegna Reykjavíkur yfir á aðra landsmenn. Ég myndi frekar segja að ég vil frekar hamla gegn því að svo þróun haldi áfram að alls konar niðurgreiðslur og kostnaður vegna bara þjónustu sem hættu til allt land lendi fyrst og fremst á Reykjavík. Og sko Ísland að breytast í borgríki, sko við lítum á þróununa, ég hef mikið náhuga á borgríkjum og einskilkynningin á borgríki er svo að það sé ríki það sem 80% eða meira búa í einni borg. Ég veit eða Hong Kong og Monaco og svo framvegis. Ísland að breytast í borgríki, minna við munum eftir nokkur án að ná því að þéttbýli hér á suðvestur horninu nær 80% af fólks fjöldanum, sennilega fyrsta ríkið sem með nægt landsvæði, sem nægt þeim status og það verður ekki endalausturuninni alls konar kostnaði velt yfir á þá sem búa í borginni. Það má líka nefna dæmi skattlagningu, það er ákveðið ójafnræði skattlagningu til dæmis í orkuskottum, það má líka nefna fasteignaskattunum sem hefur rauninni umbreyst hægt og rólega í eignaskatt. Áttu aldrei að vera það og eignaskattur sem kemur ekki undan, þú getur eins og ungt fólk getur skuldað 80-90% í íbúðinni sem var að kaupa sér. En það fann ekki að afslátt af fasteignaskattinum, þannig að hann virkar eins og rauninni bara viðbótar eignaskattur. En það sem hefur gerst, vegna algjörar verðsprengingar á fasteignum í Reykjavík sem er náttúrulega minnstir meirihlutanum í borgarstjórn að kenna vegna sem hann skaffar ekki lóðir þá er þessi fasteignaskattur að leggjast þyngra og þyngra á Reykvíkinga heldur en aðra landsmenn og það er kannski eðli Íslendinga sko bara oft sko ég man það vera skattandi hækka maður bara yftir öxlum og reyni bara vinna þess meiri yfirvinnu sko til þess að borga skattana. En þetta er orðið alveg nóg, við erum orðin svona skattpínt þjóð og það verður bara að sporna við. En þau nefndir líka svo fastegna gjöldum, maður hefur séð það líka, já. Þau eru náttúrulega í hérna, hafa verið í löglegu hámarki hérna í Reykjavík, en já. Voru þetta lækkað aðeins núna til að komast um út fyrir fyrirtæki út af COVID, en maður sér það samt að fyrirtæki er að færa sig úr Reykjavík í nágrann sveitarfélög, sem er ekki góð þróun, við viljum alltaf að Reykjavíkborg sé samkeppnishæfur. Valkostu fyrir fyrirtæki að vera á svo náttúrulega skuldir ekki okkur borga búin að aukast náttúrulega gríðarlega mikið já. Og þetta er náttúrulega bara illa reiki batterí mjög illa reiki, ég þekki það mjög vel og það var bara leiðilegt að margt ágætt fólk í borgarstjórni það var bara ótrúlegt að sjá hann í vinstri meiri hlutunum margt ágætt fólk en það hafði bara engan áhuga á rekstri engan það var eins og rekstur borgar er sveitarfélags er mjög mikið bara rekstur og það var bara eins og margt af þessu ágæta fólki því væri alveg nákvæmlega sama hvort að rekstunum var í plus eða mínus, það var bara aukatriði. En þeim er alveg saman. Það er svolítið svona fer einhvern veginn aftan á, eða verður undir einhvern veginn en ég ætla að spyrja líka því hún nefndir að hún hafi verið í Heimdalli og svoleiðis. Hvernig vissi svona svo reynsla hafa nýst er í starfi eins og bara í borginni líka þau varst þar og núna eins og í brókiru, hvernig vissi það? Hún nýttist mér vel, mjög vel. Í Heimdalli vorum við vorum að lesa okkur til, við vorum miklar umræður, við tókumst á málefni bæði góð og illu, það var mikið átök í unglegarhefingunni og við vitið armaskipting og svoleiðis, svo bara nokkrum árum síðar þá var maður löngu búin að gleyma út af hverju þetta var og þetta, þeir sem voru í hinum arminum unglegarhefingunni, þetta eru allt góði vinni mínur og stuðnismenn skilur það fram í sótti. Og þegar maður kom í borgarstjórn þá var þetta mitt mjög gott sko, þetta þroskaði mann og þetta gerði það verkum að maður gat farið í borgarstjórn mjög ungur og tekið þar slægin við kannski þraut reynda borgarfulltrúa úr vinstri manna án þess að yrði persónlegt. Það sem maður hafði eiginlega lært í þess að mikilvægt sem maður lærði í Heimdalli var að takast á menn og málefni en án þess að yrði ópersónlegt. Nú er það kannski orðið meira persónulegt í borgarstjórn eins og við sáum nú í umræðanum senast þegar hún eða bara Dóra Björt hreytti bara illum orðum já, í flokk. Já, ég tek undir að því miður sko, þegar ég byrjaði í borgarstjórn
þá var frekar góð stemning, það var mjög hart tekist á í pontu, en svo þegar maður kom úr pontunni, þá ríkti kurteisi milli manna og með þess að ef maður tókst, ef maður lenti í sérstaklega hörðum deilum í pontu, þá fórum menn oft baki og fengu sér kaffi og kleinu saman. En því miður, svona þegar að leið á þetta tímabil og svona síðustu árum minn í borgarstjórn, þá var þetta erfiðara vegna þess að þetta var persónulegra og hatramara hjá ákveðnum borgarfulltrúum, eins og betur fyrir voru líka til þeir sem gátu hafið sig yfir þetta. Já, þetta er mannvist svona umræða frekar leiðilegt. Það er ekki til fyrirmyndar. Já. Alls ekki. Þetta er bara nokkuð vel sömmað upp og ég tel að við ættum bara fyrir hraðspurningar nema þessi ekki fleira. Svona aðeins til að fá að kynast þér. Já, hver er rauninni meira og svona hver er Kjartan Magg, ég mætti kallaði Kjartan Magg. Já. Og hóf bara að byrja við. Með hvað íslenska liði heldur í bara fótbolta að handbolta? KR. KR, ok. Þú ert það? Já. Ok. Hvað er að fyrsta sem hún gerir þú vaknar á morgnana? Fer fram úr les mokan já. Ok, almennilegt. Í hvað menntaskóla varstu? MR, lærðaskólanum. Hver er drauma ríkistjórnin þín? Það var auðvitað bara stjórn sjálfstæðarflokksins. Já, flott. Og svo er henni seinasta sko til þess að hvort þú náir að toppa formanninn okkar. Já. Hvað tekur í bekk? Ég veit það ekki. Þetta er ekki mikið bekkpressunni. Ég hef tekið með einhvernum vinum mínum en ég bara man ekkert hvað ég tók sko. Við erum svona aðeins aðtöfa hvort þú gætum enn til bekkpressukjarni. Það er svolítið fín. Okay. Ég held að þessi engin að fara tóka formann úr. Nei, þetta var helviti vel gert. Þannig við bara þökkum kærlega fyrir komuna. Mín var nánaðin. Og við viljum hérna minna hlustendur á að prófkjöri er 4. og 5. júní og það gosi á fjölmörgum stöðum í Reykjavík. En utan kjörfundur atkvæðagreiðsla er hafin og fyrir fram alla virka daga frá 10-4 í Valhöll. Bara takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Þið þurftu ekki að líma fyrir munni námeir eins og ég. Nei, þú varst bara að haga það vel. Já. Það er bara fínt.